إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولجميع الحقوق الواجبة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، خصوصا الشيخ حبيب زين بن أحمد حبيب زين بن سميت بن إبراهيم بن سميت بن زين بن سميت سميلة حبيب حسن بن أحمد بن محمد بن سلم القب وأصولهما وفروعهما وسلسلتهما، أن الله يتكسهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأنوارهم بالدين والدنيا والآخرة، وعلى ما نوى به شيخنا وسلف صالح، وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, amma ba'd. Jadi kita hari ini praktik sholat. Nah, jadi biar belingkau dulu karena nyambung akan datang. Jadi sembahyang ini rukunnya terbagi kepada 4. Ada yang mengatakan 3. Jadi bujur keduanya. Pertama rukun qauli, rukun fi'li, rukun maknawi. Nah ini yang jarang. Kadang-kadang ada yang nyambat, ada yang kada. Kalau masalah itu. Yang keempat rukun qalbiyah, qalbi. Jadi 4 rukun sembahyang itu ada 13, terbagi kepada 4. Rukun fi'li, rukun qauli, rukun qalbi, rukun maknawi. Di kitab lain ada 3. Rukun qalbi, rukun fi'li, rukun qauli. Kadada rukun maknawi. Jadi boleh aja hendak 3 kah, hendak 2 kah. Sama rukun sembahyang, ada yang 18, ada yang 13. Cuma bedanya nang 18 tadi sebuting rukun tumakninah itu bila ada sekali tumakninah dihitung, bila 2 kali juga. Nah, kalau yang 13 tumakninah beberapa kali dihitung 1. Nah, sama itu. Jadi terserah hendak nang 13 kah, hendak nang 18 kah. Itu yang 20 ha. Nah, 20 kali dah. Rukun yang pertama rukun qauli. Dalam sembahyang itu ada namanya rukun qauli. Rukun qauli ini ada 5. Kenapa jadi dingarani rukun qauli? Karena qauli itu artinya ucapan, pandiran, nang diucapakan. Rukun itu harus diucapakan, maka disebut rukun qauli. Yang pertama rukun qauli itu adalah takbiratul ihram. Yang namanya takbiratul ihram itu ialah kalimat Allahu Akbar. Itunya ngaran takbiratul ihram. Mengangkat tangan ini sunat. Hendak diangkat kah? Hendak kada kah? Nah, cuma Nabi, nah di sini nang ijazahnya maksudnya sallu kama ra'aitumuni usalli. Nabi kalau sidin mengangkat tangan kayak ini, Allahu Akbar. Di sini. Dan ada 3 cara. Nabi. Pertama kan berdiri dari bawah, Allahu Akbar. Latihan dibuka, kelebihan tidak tutup. Jadi mulai bawah, Allahu Akbar. Stop sini. Handak. Nama handaknya kayak ini Nabi. 2 bahunjur, 2 bahunjur, 3 mengacak. Handaknya di tengah. Jangan di sini. Jadi kayak ini, yang ini nih handaknya di hati. Ini ke hati. Nah, maksudnya Allah Muhammad.
Nah ini ke hati, kada nang di sini, kada di tengah tetap. Nah, satu. Yang kedua ada takbiratul ihram ini Nabi pernah kayak ini. Angkat dulu. Allahu Akbar. 2. 3. Mulai bawah. Allahu Akbar. Nah, terserah aja nama kah. 3 cara Nabi pernah melakukan itu. Nah, jadi pertama mulai di bawah. Allahu Akbar. Ini ranai dah, andak. Yang kedua angkat dulu, andak. Allahu Akbar. Ini andak. Yang ketiga Allahu Akbar. Nah itu 3 cara yang kita praktikkan karena salah satunya. Kada kaulun takbir ini ketiganya. Ada saya sembahyang harus sembahyang satu. Takbiratul ihram itu nang Allahu Akbar itu namanya takbiratul ihram. Syaratnya pertama telinga kita harus mendengar bacaan Allahu Akbar. Satu huruf aja kada mendengar kada sah. Ada nang Allah. Nah, banyak dengarkan ya. Ada nang Hanai. Nah itu kada sah bilanya kada mendengar karena tadi rukun kauli itu talinya kita wajib mendengar kecuali tutulian. Nah itu hujan sing labatan kada apa-apa. Ada kendaraan lah kadang mendengar itu kada apa-apa, tapi jangan juga karena mau sembahyang dilanggar mantang-mantang wajib nyaring benar, jangan. Artinya sekedar telinga kita mendengar Allahu Akbar. Terlalu nyaring orang diga terganggu. Nah itu diantaranya. Jadi wajib telinga kita mendengar dan kada boleh terpisah antara dua tadi. Allah Akbar harus diwasal. Allahu Akbar. Kada boleh Allah Akbar. Memang bujur bacaannya, tapi di pagetnya ada boleh. Jadi harus berait. Kada boleh memanjangkan kalimat A-nya. Nah, ada Allah itu batal. Allahu Akbar. Mun Allah. Kan ada kadang-kadang hati-hati kalau kebiasaan bisa kayak itu terus. Karena bilanya Allahu Akbar sedikit kan? Allahu Akbar itu artinya sudah berubah. Karena Allah 2 tuh hurufnya bila panjang tuh jadi 2. Bila 2 artinya apakah Allah itu maha besar. Kalau Allahu Akbar Allah maha besar. Tapi kalau Allah panjang sedikit kan? Allahu Akbar 2 artinya alifnya jadi 2 bila panjang tuh. Apakah Allah itu maha besar? Ada sah? Bernya panjang Allahu Akbar. Kada boleh juga. Di sini harus bujur bacaannya. Nah, itu kada boleh. Salah huruf aja kada boleh. Hurufnya salah membaca Allahu Akbar. Kada sah, kita wajib bujur hurufnya. Hanya H besar bujur. Nah, bilanya luput bacaannya, kada belajar sampai kita sembahyang, kada terima aja sembahyang kita. Lalu Allah Ta'ala, ya Allah, mana pahala sembahyang? Ya Tuhan, kamu sembahyang. Kenapa kada sembahyang? Maka lu sembahyang. Karena sembahyang itu kada sah. Ada seorang laki-laki hendak sembahyang, tuntung sembahyang barakin Nabi, assalamualaikum. Sholli fa innaka lam tusalli janab. Sembahyang kan? Kamu kada sembahyang. Sembahyang pulangnya, tuntung sembahyang barakin pulang lawan Nabi. Sholli fa innaka lam tusalli. Sembahyang kamu, karena kamu belum sembahyang. Sampai 3 kali. Apa salah ulun Rasulullah? Ya Rasulullah kamu kada betul makninah. No, langkas, laju mana tuh makninahnya. Nah itu kada boleh.
Nah, kecuali ini ada yang sebuting bar kecualiin tumak ninah sembahyang sunat, yaitu tumak ninah itidal itu ada yang madakan kada batu tumak ninah kada apa-apa. Kalau kena sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar langsung aja. Itu ada yang membolehkan kada batu tumak ninah. Ada pendapat kau, tapi engkau jangan juga dipakai gitu, dilihati orang. Nah itu. Yang kedua, bisa praktiknya bisa tak esok, tapi praktik itu semua aja. Bahasa ada praktik sudah ya. Yang penting teori dulu. Yang kedua rukunnya adalah membaca Fatihah. Rukun kauli membaca Fatihah. Membaca Fatihah ini wajib juga telinga kita mendengar dari Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Bila satu huruf aja kita kada mendengar, kada sah Fatihah kita. Bila kada sah Fatihah kita, maka sarakaat kita tertinggal. Bila keempat rakaatnya, berarti 4 rakaat kita kada sah. Salam kita kada sembahyang lagi, kada sah sembahyang kita. Nah, Fatihah itu makanya Fatihah itu wajib belajar. Baca kita ada aja kalau orang yang terbagus bacaan kawanan kah atau siapakah dengarkan pang Fatihah kok. Itu wajib. Bila salah hurufnya kita baca, kada sah sembahyang kita. Lapah kita sembahyang. Mun bacaannya luput. Di Waduhulun tuh ada yang datang ke rumah kan bertiga baul kisahkan tuh jauhnya jualan pian mulai Sultan Adam sana banyak aja anu gue supan aja pian kada bapak saya juga kada bapak baca ada dua ikung nang kada menyambat alha alham. Nah ayo kasihan kalau jualan pian sekarang tahu dah pian salah menyambat lalu pian belajar dimaafkan. Tahu jadi pian aku salah nih. Sin tahu dah oh salah lah sin. Alha nah salah aku sin. Tapi kada kau mau ubah. Ini ilat sin karas dah. Ini bila Tuhan ngalih ilat tuh karas dah. Ibarat pohon tuh percaya tabang ha. Kalau kau dipiping kurakan. Nah, situ wajib belajar Fatihah tuh. Bilanya kita kada salah baca Fatihah. Jadi apa lagi kita sembahyang sia-sia. Makanya itu wajib nuntut ilmu. Sembahyang, urusan sembahyang jangan diremehkan. Ilmu kita jangan asal aja. Nah, tuh. 2. Fatihah itu halat satu surah ayat ke ayat tuh hanya satu napas. Kada boleh lebih. Bilanya lebih batal Fatihahnya. Misalnya Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana? Behinak 2 kali. Alhamdulillahirabbil alamin. Batal Fatihah. Jadi harus satu napas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kalau misalnya lebih daripada satu napas, batal Fatihah kita. Bila batal Fatihah, otomatis sembahyang kita batal. Nah, kecuali batuk. Tujur. Bismillahirrahmanirrahim. Batuk bisa setengah jam batuk apa ya? Sambung pulang nggak bapak? Setengah jam batuk yang lain. Nah itu kalau ayat ke bapak karena ayat sunat. Kalau surah Fatihah wajib dan wajib mendengar bacaan kita mulai Bismillah sampai waladhdallin. Sahuruf aja kita kada mendengar nang tanpa ujur maka kada sah Fatihah kita. Ada ayatnya jadi 2 senapas 2 ayat. Kada bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki kada apa-apa. Tapi Nabi kada pernah sembahyang menggabung ayat. Nabi sayat-sayat sembahyang tarawih kan Nabi sayat-sayat aja. Kalau sembahyang, kalau di luar sembahyang memang ada Nabi pernah membaca Fatihah itu satu napas. Tapi di luar sembahyang. Nah, kalau di dalam sembahyang Nabi pasti membacanya seayat. Di dalam kitab I'anah Nabi kada pernah sembahyang membaca itu baca Fatihah itu lebih dari seayat. Ini Nabi sayat behinak. Nah, itu wajib tuh tahu. Amunnya misalnya menyahut waladhdallin amin, misalnya tegana Fatihah kita kada apa-apa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladhdallin di imam. Lalu kita amin. Sambung lagi kata Bapak. Karena ada urusan sembahyang. Nah, itu kata Bapak. Itu Fatihah. Dan wajib menjaga makhrajul hurufnya. Bujur-bujur hurufnya kha, sad, dal, bal. Nah, zai, misalnya ada, tapi zai ada. Nah, wajib tuh belajar. Bilanya kada tahu, hurufnya salah membaca, kada sesuai kita. Tapi sudah belajar sekalinya, anu salah. Nah, waktu sudah belajar itu dimaafkan kesalahan. Tapi kita sudah tahu. Ya kita nih aku salah sih, kalau kamu nyambat ain. Ya kawa aku nyambat ain. Tuh saja sembayangnya. Tapi jadi imam kada kawa. Nah, itu. Yang ketiga, ini kita ringkas, sebenarnya syarat Fatihah itu 12. Takbir atau ihram itu syaratnya 20. Tapi itu kada Bapak kada ketahuan mana tuh. Kada ada kalau Allahur Rahmanur Rahim Akbar salah. Nah, itu kada dibahasakan. Boleh kita. Nah, Allahur Rahmanur Rahim Akbar. Asal jangan niat melulu. Supaya buahnya abut di belakang. Nah, wah, kalau kayak itu misalnya kan pasti tak berurang. Apa aja itu padahal boleh. Tapi kalau kalimatnya nang Allahu Akbar diganti Allahu Kabir. Nah, itu kada boleh. Nah, itu kada bisa dibahas karena insya Allah kada mungkin kayak itu. Makanya ulun kada membahas itu. Cepat. Yang ketiga rukun qauli adalah tahiyat. Sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu wajib hukumnya. Tahiyat akhir. Tapi kalau tahiyat awal kalian membaca lah Bapak. Dan itu wajib telinga kita mendengar. Bacaan tahiyat akhir deh. Kalau tahiyat awal tertinggal lah Bapak. Kalau tahiyat awal tertinggal kada Bapak. Tapi kalau tahiyat akhir wajib hukumnya. Nah, jadi bacaan tahiyat akhir tadi mulai at-tahiyatu itu harus bujur bacanya. Bujur-bujur tasdidnya, hurufnya sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ke situ aja wajib. Sisanya sunat. Nah, yang keempat salawat atas Nabi ketika tahiyat akhir. Nah, imbah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, itu wajib. Itu tahiyat akhir. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, ke situ aja. Assalamualaikum boleh. Nah, wajibnya kita mulai at-tahiyatul sampai asyhadu an la ilaha illallah sampai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ke situ. Itu wajib. Sampai salawat kepada Nabi. Itu rukun qauli katanya. Wajib telinga kita mendengar. Bila kada mendengar, batal sembahyang kita. Yang terakhir, yang kelima, salam. Salam yang pertama. Salam itu yang wajibnya assalamualaikum. Ke situ aja. Warahmatullah itu sunat. Jadi ketika assalamualaikum warahmatullah, kalaunya makruh kayak ini. Assalamualaikum itu makruh. Nah, makanya kita dulu. Hanya karena praktiknya langsung praktik bingung kan. Jadi assalamualaikum warahmatullahnya paling. Assalamualaikum warahmatullah. Dan kalau jauh. Jauh tuh dada kalau pinta alih. Garak dada lalu kada arah kiblat batas kita. Ini cukup assalamualaikum warahmatullah. Asal pipi kita kan kelihatan orang belakang. Cukup. Karena aja Nabi asal pipi kelihatan belakang. Itu sunat. Kada paling apa-apa. Namun di Makkah terpakai pian nang kada paling deh. Kayak itu aja. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nang di Raudah. Nah, kita di pipi dia kali. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum, jelas. Kasih gantian. Kita assalamualaikum warahmatullah.
Assalamualaikum warahmatullahi berdoa kita bi tangan kene ha wae. Lihat oh masih yang berarti sudah tuntung dah. Bacaan apa kapan berzikir kapan yasin kamu apa? Apa ini harusnya sembahyang tahiyat. Padahal sudah tuntung. Nang kita pas nang di muka bang lah nang misalnya nang dirabutakan tempat di muka. Amun nang di gereja kan kada apa-apa gitu biar lambat penggunaan sudah. Nah ada kalau 3 tempat nang di mihrab. Nah mihrab itu sebujurnya ada bertulisan biar haja musalla Rasulullah. Ya kan mihrab tuh mudik kene. Nah sedang Rasulullah rancak duduk tuh di sebelah kanan, bukan pas nang di mihrabnya. Mihrab tuh kayak kita tuh, nah kayak masjid aja, nah kayak terserah. Nah di sini anu kan dinding, nang di sini nih bertulisan haja musalla Rasulullah jadi atas. Nah di situ semestinya nang kita sembahyang, karena Nabi situ taruh sembahyang. Bila sembahyang sunat sidin mahadang waktu situ sembahyang duduk situ sidin. Ada nang di tengah-tengah tuh ada, nang dirabutakan kan nang di tengah, nang di kanan, di kiri. Lakian kalau bidan kan lain. Nah padahal di situ sudah bertulisan, cuma orang kita kada banyak biasa kada tahu bacanya. Aduh jasa. Di sini Rasulullah sembahyang bacanya kita tah. Nah situ sebenarnya ada kita banyak aja menghadang nang di tengah. Nah jadi nang wajib assalamualaikum warahmatullah sunat kita. Bukakan pulang luruskan dulu. Assalamualaikum warahmatullahnya aja paling itu sunat. Nang warahmatullahnya sunat. Assalamualaikum aja boleh. Assalamualaikum boleh. Tapi kan dapat pahala sunat. Nah itu 5 rukun qauli tadi. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir, salawat di dalam tahiyat, lawan salam. 5. Yang kedua rukun qalbi, rukun hati, yakni niat. Nah niat itu kalau sembahyang wajib, kalau sorangan sembahyang hanya 3 aja nah wajib. Aku sembahyang fardu johor ke situ aja nah wajib. Kalau sorangan, jadi Allah aku sembahyang fardu johor. Nang menyambat 4 rakaatnya sunat. Nang menyambat tunai sunat, menghadap kiblat sunat, karena Allah Ta'ala sunat. Nah wajibnya kasat ta'arat ta'yin, aku sembahyang fardu johor ke situ jangan wajib. Bila seorangan, bila berimaman tambahin seperti aku sembahyang fardu johor mengikut imam. Nah wajib tuh dibuati, bila nya kada dibuati batal sembahyang kita bila kita miring imam. Nah itu aja. Kalau sembahyang sunat maka 2 aja nah wajib, kasat lawan ta'yin. Misalnya sembahyang sunat apa nih, tarawih, aku sembahyang tarawih itu aja nah wajibnya. Aku sembahyang tarawih tertinggal menyambat sunat kada apa-apa, menyambat 2 rakaat tertinggal kada apa-apa. Tapi bila berimaman tambah aku sembahyang tarawih mengikut imam atau menjadi makmum. Nah itu kalau berimaman. Nang sunatnya, nang panjangnya aku sembahyang sunat tarawih 2 rakaat mengikut imam menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Nah boleh lagi tambahin aku sembahyang sunat tarawih 2 rakaat mengikut imam si anu bin si anu. Boleh disambat tinggalannya. Asal bujur, soalnya lain batal. Soalnya jadi orang jadi batal. Nah itu batal. Nah itu kalbi. Jadinya mana aja kasat ta'arat ta'yin kalau sorangan. Kalau berimaman tambahin mengikut imam. Nah itu. Kalau sembahyang sunat mutlak biasa, aku sembahyang sunat selesai. Tapi kalau sembahyang sunat tarawih dibuati tarawihnya. Bila qabliyah buati qabliyahnya. Bila ba'diyah buati ba'diyahnya. Bila sembahyang sunat duha buati duhanya. Bila sunat hajat buati hajatnya. Aku sembahyang hajat. Itu jangan nang wajibnya. Kalau aku sembahyang sunat hajat 2 rakaat, nah itu beganal pahala kita. Nah sunat, nang wajibnya itu aja. Aku sembahyang tarawih, aku sembahyang hajat, itu aja nang wajibnya. Kalau sembahyang sunat. Nah karena di bawah sembahyang sunat tuh apa-apa, enak lah.
Nah, yang ketiga, rukun yang ketiga, rukun fi'li, gawian. Tuh ada 7. Nah, kalau gawian ada 6. Pertama, berdiri betul. Bagi yang mampu. Amun kada kawa, berduduk. Amun kada kawa, berhiring, kayak di dalam kubur. Kada kawa juga berhiring, bunjur. Nah, itu. Jadi, guru aja. Bila lu ulun berdiri, imbahnya berduduk, kada kawa lagi berdiri. Berdiri harus sembahyang, kada boleh kada berdiri. Batal kena. Guru ulun bila berdiri kalau imbah duduk ya, kada kawa lagi berdiri. Nah, itu harus tetap berdiri. Imbahnya kedua, kada kawa lagi berdiri ya, sudah berduduk ya. Jangan langsung berduduk. Kada sah sembahyangnya. Nah, itu banyak legend. Sakit berarti sudah tak duduk, kalau lagi berdiri langsung berduduk sembahyang, kada sah sembahyang. Karena kawa berdiri. Karena berdiri itu hukumnya wajib. Jadi berdiri dulu. Dan berdiri karena hanya duduk. Yang kedua, ar-ruku'. Nah, maaf, berdiri tadi tertinggal sunat-sunatnya. Nah, jadi berdiri kalau lalakian sama aja pengen binian, cuma kan kalau berdiri itu satu Nabi ini hadap kiblat. Jadi jibatis tuh jangan kayak ini. Nah, ini sunat aja. Tapi Nabi karena kita berijazah, Nabi itu kayak ini. Lurus. Kadang-kadang bila nyata kayak ini, bujurakan. Nyaman bang kayak ini. Nah, ya kalau bilanya ingat kita bujurakan. Lurus supaya semua ini hadap kiblat. Nah, satu berdiri. Nah, tangan kan mata ke situ. 2, rukun yang kedua pele adalah rukuk. Rukuk Nabi Allah. Nah, ketika bergerak tangan mulai mengucap Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, ini tangan kita nih kuku-kukunya hadap kiblat. Kadang kayak ini kada. Apalagi kayak ini. Ada nang aneh aja. Langsung ke bawah. Berurutan gitu. Nah, Nabi itu kayak ini sembahyang. Nah, lalakian buka babinian kantop. Babinian tuh kenapa dikantop? Karena aurat. Dia kan terbuka kayak itu mundinya, bentuk tubuhnya. Kalau kayak ini simpun, kan tapi kelihatan. Nah, jadi belakang ini harus rata. Biar bisa kan bicara dokter. Nah, lihat belakangnya rata. Posisinya. Jadi jar guru kalau diandekin talo kan gugur. Apalagi hintal bedadar lah. Karena mau gugurnya. Nah, jadi ini rata. Mata tetap memandang ke bawah. Nabi kita naik Samiallahu liman hamidah. Naik. Begitu naik Samiallahu liman hamidah. Nah, turun hendak sini. Jangan diguyang. Samiallahu liman hamidah. Nah, ini bergoyang. Belimbai. Bilanya belimbai kada singganaan berarti kada ada tumaninah. Batal sembahyang kita. Ini kan itu tumaninah. Ini rata nih udah lah. Ini kalau lakian gini. Berbingkok sedikit. Jangan rata. Kalau binian kayak ini. Nah, berbingkok sedikit, ini rata, belakang rata. Samiallahu liman hamidah. Sampai sini. Hendak bawah, nah hendak ini. Jangan digoyang. Nah, Samiallahu liman hamidah. Bila bergoyang itu Allah, maka menarik ini pulang. Nah, itu kesalahan 2, menggoyang lawan menarik. Makruh hukumnya menarik tapi kecuali amun kada ku tarik terjungkang. Nah, itu. Ini kebanyakan muntah biasa narik terus narik. Ini jangan digoyangkan. Kalau digoyang itu hanya kada ada tumaninah. Karena mulai saya Samiallahu liman hamidah. Allah itu kada ada tumaninah. Sembahyang wajib tumaninah. Tumaninah tuh berhenti seluruh anggota kada ada nang bergeraknya. Satu mata aja kan. Asal ada. Lawasnya sekedar membaca Subhanallah. Subhanallah. Anggaplah 4 detik.
Artinya bagaimana? Misalnya hendak laju sembahyang. Samiallahu liman hamidah. Allahan. Itu ada kan beberapa detik. Jangan sampai kada singgah Samiallahu liman hamidah. Wah, bergerak ya Allah, itu batal kan. Nah, itu tidak rokok dan itidal. Itidal tadi mata tetap ke bawah, mandang sejadah, Allahu Akbar. Dan Allahu Akbar ini ketika mulai bergerak sampai berhenti membacanya, jangan kebanyakan nih Allahu Akbar ya, gitu. Itu kan dapat pahala sunat. Kita mulai bergerak, bila mulai bergerak sudah mulai, misalnya Allah samiallahu liman hamidah, Allahu Akbar sampai sujud. Jangan Allahu Akbar, sujudnya belum tuntung. Nah, apalagi jadi imam, makruh hukumnya. Imam tuh sunat tatwilu takbiratul ihram, takbirul intikaf, sunat memanjangkan takbiratul intikaf sampai berhenti. Dan makmum jangan bergerak kecuali imam sudah Allahu Akbar, hanya bergerak. Ini hanya Allah sudah bergerak dah, jangan. Oke, sampai habis hanya bergerak. Bilanya bergerak sebelum imam itu kita dapat pahala jemaah. Nah itu. Jadi habiskan dulu imam tadi Allahu Akbar, hanya kita bergerak. Nah, itu tangannya tetap kayak tadi lah. Allah sami Allahu liman hamidah. Dah. Rukun yang tidak sujud. Sujud itu tangan kita sunat lurus semuaan, jangan diranggang mana rapat kada. Nah, dan ketika sujud Nabi dahi lawan hidung taimbai, kada hidung berdahulu atau dahi berdahulu disorong. Nah, lawan ketika turun, nah turunnya Nabi Allah, nah Allah lintuhat berdahulu tangan sini, Allahu Akbar. Bila sudah nang begana tangan, nah jangan tangan berdahulu Allah. Nah ini kayak unta, makruh kecuali sidin kada kawa tajungkang aku sin kayak itu batis ka sakit sidin. Nah itu boleh aja mengkawa Allah. Nah tangan langsung hidung lawan dahi taimbai, ditekan sedikit, jangan terlalu kencang. Hidung lawan ini kana keduanya, jangan hidung kalau kana makruh. Sunat hidung kana. Batis belakang itu sunatnya yang mengkawa samuan ini dilipat nama kawa kayak ini belakang ipin. Nah kayak itu nang mengkawa kada kawa sakawanya Nabi gitu sidin. Nah posisinya waktu sujud burit diangkat, kepala dibawahkan. Amun burit di bawahkan berarti harap ngaranya. Nah itu. Jadi kayak itu Nabi kita sujud. Jadi sudah sujud Allahu Akbar. Duduknya Nabi batis kiri diduduki, batis kanan lurus. Diduduki. Jadi batis kanan lurus. Kayak ini posisinya. Nah itu Nabi. Mungkin biasa sakit, tapi sudah terbiasa. Kalau nangka ini, nah ini paling nyaman. Ini 2 jam gintahan soal. Makanya duduk antara 2 sujud tuh rukun nang pendek. Kalau boleh lawas. Kayak ini kalau dapat pahala sunnah. Nabi kayak ini. Nah, itu penting. Jadi sujud kedua lawan ke pertama sama aja. Nah itu tahiyat akhir, tahiyat awal kayak tadi duduknya. Tahiyat akhir dimasukkan berarti sebutnya diduduki. Nah itu salam. Nah waktu tahiyat akhir duduknya. Waktu sujud
duduk antara dua sujud atau tahiyat, tangan nih kayak ini posisinya, jangan kayak ini atau terlalu benarnya ujungnya ini sama lawan lintuhot. Nah sini anaknya kada kayak ini, sunat sama akan ujung ini dengan ujung ini. Jangan anak sembahyang nama ini, artinya bisa aja mengira jangan kayak ini, apalagi kayak ini sunatnya. Tangan waktu tahiyat itu tangan ini tetap lonjok tapi lintuk dulu. Asyhadu alla bila asyhadu alla ilaha illallah naik tangannya kayak ini. Nabi pernah kayak ini. Ini nih 35 bahasa Arab. Ini 3. Nah, ini 5. Dalam kitab I'anah 35. Itu. Kayak di tangannya. Kadang ada pernah di dalam sebelum tadi Nabi kayak ini. Tapi yang kita ijazahkan tuh kayak ini. Ini 3, 5. Nah, cuma ada jenang aja. Ada itu ulun kada dapat ilmunya. Mungkin ada orang tuh di mana kan. Nah, itu ada tuhnya. Nah, bergerak tuh ada Bang, mungkinnya ada. Ini nya menulis asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Menulis tapi mungkin kita kada tahu ilmunya jangan 4. Ini ada kenapa di mana kah wallahualam. Ada maksudnya nang ilmunya itu dapat di mana. Biasanya orang datang di Mekah bisa kata. Kalau datang di Mekah bisa. Itu menyakal salah bukan Imam Ahmad. Nah, kadada kita Imam Syafi'i kadada kata. Lurus gitu aja. Nah, ketika asyhadu an la ilaha illallah tangan kita, mata kita cengang ke sini. Ingat lawan Allah nang satu. Nah, gitu. Lalu Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Hanya nih ampih. Jangan asala sudah ampih aja. Jangan menyerah kalau selesai. Nah, itu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Hanya jangan nang assalamualaikum. Nah, ini ampih artinya belum selesai sudah ampih. Masalah takbir, Bang. Jadi ada yang takbir tuh nang kayak ini. Nah, kita kada tahu tuh di mana keterangannya. Bujarnya alif, lam, ha. Sebelahnya paling lah. Jakanya kayak ini sama. Mungkin ini paling sebetulnya. Nah, jadi ada kita tagur di Pakapuran tuh kan. Asalnya kayak ini, sakainya ini aja. Allahu Akbar. Mantap aja. Sebelah aja tatapnya karena ini supaya ingat lawan Allah. Tapi Nabi wallahualam lah nang setahu kita kada kayak itu sih. Jadi Allahu Akbar. Nah, kira-kira cukup aja tuh. Praktiknya kita praktik. Ulun tadi baca hendak wudu dulu. Jadi ini imbah ini praktik salat, ulun sembahyang sunat, sembahyang mangkoda. Pian jangan betakon belum sembahyang. Ini mangkoda sembahyang bujuran. Jadi ijazahkan ini lawan pian seberatan. Maun batal tadi.